Ojasing amasung ichil inausing khwai pumnamakpu aina Jisu Kristagi mingda khurumjari. Ngasigi numida sida aigi atianba sermon asigi damakta thamjaba hiram adudi siraga hingba punsi asumna thamjabani aduga ina thamjariba hiram asiga mari lainaba Ishwargi wahi adudi Johan Pandup Taramathoi pada kunmanga dagi yengminasi aibu thajaba mi aduna Shirabasu hingani aibu thajaba mi aduna Shirabasu hingani tamina khraba ibunga mahaki wahiasi tajari bai khoi mayam gi mathakta bor pina biba oirasanu amen nungshiraba ichilinau sing ngasigi numida sida yamna maru oina thamjaningba wafamdi hariba wafam asi maru oina atopa thajadaba singnasu yamna hanganba wafamni madudi karino haina haibabu miyoibana siraba matungda amuk hanna hingatkadra hairiba wafam asini yamna luribadi siba amasung hingatpa hairiba wafam asigi matangda Jisubu thajaba ikhoinadi masida yamna munna yamna luna khantaribra haina haibasini khanduna yengbiu adom kanagumba siraba mi amagi poloibagi thauramda saruk yarure maduda ngaihaki oina pukningda awaba nungaitaba poklure aduga sikhraba mi adugi maramda khantharure aduga amuk yumda halaktuna numidang tumamdaida amuk akhoi isagi maramda khanba hawi madudi nongmadi aibusu asumna miyam ama laktuna asumna leiron chanbagi aibu poloibagi thauramase pangthoklagani aduga aigi maramda mi singna matam khara ngangnagani saknagani masina nang aigi aroi bahai badu masira masida aigi oiba taibang punsi ado pumloi lore haina khallibra Bible na hairi miyoibagi pokpagi matam ama sibagi matam ama lei pokpasi haraubagi matamni aduga sibasidi awabagi thaudokni awaba matamni madudadi aikhona kappi amasung tengthai adubu ningsingba yabadi Bible na siraba matungda wayanba thokadabani siraba matungda wayanba thokadabase are pani haina haibasini aduna aikhoina maihoran Pandup manga sida yenglabadi maduda miyoi kharagi makhoina pokpagi matam aduga ahal oiduna sibagi matamsu iribado madu aikhoina uba phangi maduda Adamna chahi 550 punsiram laga sikhiba Methusela chahi 550 punsiram laga sikhiba asumna miyoi kaya amana chahi chani chahum chamri punsirami aduga amuk makhoi pumnamak sikhibagi matang ado aikhoina uba phangi mi pumnamakki aroibadi sibani aduga miyoibagi punsi ase yamna teli Bible na hairi masidi miyoibagi punsi haibasidi mi amada liduna tahanba atenba wari amani salamba leirangna ken khibagumbani napigi mapalna ken khibagumbani miyoibagi taibang punsi loibagi matam ase ikhang khanghaudana lakpani masida ikhoi masi matangda ikhoi khanthaminasi aduna ikhoigi yamna maru oiba wahangdi adom isorga unanabagi damak thaurang taurabra Bible na hairi mina sibase soidrabani aduga matam ama wayangi damak isorgi mangda lepase arepani siraba matungda aikhoigi hingba punsi ama leiri masi Bible na yamna sengna takpibani aduna hojik aikhoina hingliba taibang punsi ase loma naidaba punsi gi damak thaurang tauribani haina maihoron-dagi phongdokpiba phawba masida aikhoina uba phangbani siraba matungi hingba punsi leiri ariba walepnaba amasung anoba walepnaba sida masigi matangda hairi Jisunasu masigi matangda yamna toina palle pakhon chatpasingnasu masigi matangda sandoklambani aduga Jobna kanagumba amana siraba matungda amuk hingatlakadra haina hangki miyoi kaya na masigi wahang ase hangnaribani adubu Bible na di yamna sengna takli miyoi bana siraba matungda hingadaba punsi ama lei madugi hingba punsi adugi maramda phajjana Bible asina takpibani mi ayambanadi
apangba asingba akhangba yamna khang haibasing oirabasu mina siraba matungda hingba punsi lei haibase thajabada yamna awaba amani adubu aikoina khangminaba yaba amadi taibangpan asida hingliba makhal makhalgi jati dharma amasung dharma gi chanabi jati gi chanabi niti niyom mayam asina phongdokli madudi miyoibana siraba matungi hingba punsi amamuk leiri haibase masi phongdokpani masigi wafam asibu yaningdaba mi oirabasu fajana kupna wari sanarabadi adugumba wafam asida haibadi siraba matungda hingatpagi matang asida yaningdaba thajadaba makhoinasu masibu yadaba ngamde maramdi makhoina tawriba chatliba niti niyom khalliba wakhal aduna siraba matungi hingadaba punsigi matangda madu yauribani aduna mi pumnamakna siraba matungda amuk hingba ama leiri haina masana asum yamna naturally oina khanba ama leiribani haibase aina phongdok chaningbani adu hairiba nainariba wafam pumnamak asida tasengna haiba ngambagi matik leiba ama leiri madi sibadagi mongphambu mai thiba piramlaga hingatlakhiba jisu kristani magi wa pawasina rom sarkar rom leibak apumbabu angakpa paujel amani haina makhoina khankhibani madudi jisuna sibadagi hingatle haina haibasini mahak ase ahingba aran khubam haibaduni adum oina makpu ngasisu thajaba ikhoigi irakta jisubu asibagumna khanba yawi makhoigi punsi marel aduna makhoigi lichat aduna jisu hinglibani haina phongdokte jisu hinglibani haina utte jisu ngasisu ahingba oina aikoigi irakta leiribani munna khantharurabadi mahakti aikoigi nungda aikoigi thamoi asida ahingba oina leiribani aduga mahaki telaba taibang punsi aduna hairambagumna mahak amuk hanna taibang panda lenglakadawri thajabasingbu mahangna lokhatkadawri aduga mahangna ningthoina mafam aduda pangadawri mahangna pangadaba ningtho lebak adudadi kanagumba amattagi milu pirang tararoi awaba kainaba leiroi sibasu amuk hanna leiroi mafam aduda matam pumbagi oina ningthiraba matik mangalna thanna mafam aduda leirani madudadi jisu krista khaktana ningthoina palani mahak ahingbani thajaba aikhogi punsi ase aikhogi thawai ase asibada natte ahingba krista da sinaribani aduna aikhoina harauna thagatpaga loinana magi athang induna magi matung ase aikhoina illibani ishorna aikhoibu kauthok mana aikhoibu kauthokpi base anauba ahingba punsi gi damaktani haibase sengna aikhoina thajaribani aikhoi kadaidagi taibangpan asida lakpano karigi lakpano aduga amuk kadaida chatkani haibase sengna khanglabani ngasi aikhoina prithibisida taibangpan asida hinglibase kanagi damaktano kari maramgino haibase aikhoi sengna khanglabani adubu adomdi khanglabara masigi wahang ase aikhoi isana isada amuk nahona naikhoi hangsi Isaiah 38 ta chapter 38 ta Ishorna Hezekiah kauba ningtho amada haiba lei madudi Hezekiah nangi imung manungda hayu madudi nahak handak nariba sina siba tare aduna Bible asida Ishorna hairi nang aisu nongmadi soidan sigani aikhoigi hakchang haiba amal lei Bible asina haiba Bible asina aikhoida haibase aikhoigi hakchang haiba amal lei aduga amuk hakchangi nungda leiribado tasengbadi madu nang ai maksini aikhoigi asengba maki mi adudi aikhoigi nungda leiriba asini matam pumbagi oina leigadaba adudi mahak asini aikhoina uriba hakchang asidi siraba matung mongphamda leiron chankhrani adubu aikhoigi nungi asengba dudi asengba mi adudi madugi gyan lawsing aikhoina taibangpan asida tawkhiba pumnamak aikhoina ningsingliba pumnamak amasung madugi thawai adu lomba naidana hingduna leigani aduga Bible na hairi madu kaidau ngaidasu siba nairoi
chahi masing haingamdana madu anouba taibangpan aduda hingduna laigani hairiba wafam pumnamak asigi sakhi piribado Bible asini masi miyoibagi aningba matung inna hai aikoigi miyoibagi matung inna aningba apamba matung inna hekta haijinba natte adubu Jisu Kristagi matung inna mana hairamba matung inna haibani masigi matangda aikoi khanthaminasi aikoi laithokna khalloisi karamba mafamdano adomna hingadaba punsi ado aikoina khangi Bible asida sargagi matangda mayam ama hairi adubu sargagi matangdagidi noroki matangdana yamna hena takpibani Bible asida atopa mi singnadi noroki matangda kaya kanna haidi adubu Jisunadi yamna kanna mafam ayambada mana noroki matang asida takpirambani mi kharanadi haibalai aikhoi ishorgi wahi asidi thaji adubu noroki matangda haibasidi aduga sibadagi amu hingatpagi matangda hingbagi matang masida haibasidi akhoi kya thajaba ngamde asumna hairiba makhoi ado norok khakta natti aduga sibadagi amu hingatpagi wafam adusu adu khakta natte makhoi na tasengna hairabadi ishorgi wahi asibu makhoi na thajadabani akhoi khanthamin asi Jisuna hairi migi macha nupa duna sarga dutsingbu tharakani aduga mi singbu khudi thian basingbu phatta ba thabak taw basingbu makhoi bu khomjil laga maigi komda langthagani aduga mafam aduda kappa amasung maya krak krak chikkani masida Prabhuna hari basi karino aduga amuk mathi kun mangagi nifuma thoidasu asumna haibani oi thangbaromda lairiba sing aduda haigani he sira phangbasa aigi inaktagi chathokro lomba naidaba mai aduda chatkhro shaitan amasung magi dut singi damakta thaurang tawkhraba mafam aduda chatkhro asumna haibani hairiba wafam mayam asina Prabhu Jisuna aikhoida khanghalibasi karino masida hairibasi aikoi munna aikoi khanthaminasi Jisuna hairi norok haibase miyoi bagi damakta natti miyoi kana amatana norok ta chatpase Jisuna pamba natti adubu kana gumba amana norok aduda chatlabadi madu mahak masamaki apamba warep ki matung innani tasengbadi norok ti shaitan amasung magi dut singi damakta ishorna thaurang tawduna thamkhrabani masi miyoi bagi damak natte ishorna kaidau ngaidasu miyoi babu norokta tahange haina khankhiba leite aduna aikoi pumna magna hingba phangnanaba mahakna sargagi oiba thaurang ado mahana tawkhibani aroiba oina mahakki amatta ngairba machani pabu cross ta sihankhibani aduna cross asigi matangda aikoi isa na munna aikoi wakhal tawsi aikoina khangi ishorna nang aibu sembiba matamda asengba amasung maning tambagi thawai ase aikoida bor oina pibiki aikoigi aningba apamba matung inna hingbagi khudong chabado ishorna aikoida pibani afaba natraga phattaba punsida hingbase nang aigi apambani ishorgi aningba apambadu inba natraga indabase nang aigi apambada mahangna thambiki afaba natraga phattaba tawba masigi matangda ishorna nang aina hanglurabasu mahangnadi karisu hairaroi maramdi mahangna aikoi miyoi babu sembiba matamda mahangna khudol oina apambasi apamba khanbase aikoigi aningba oisanu haina mana haikrabani adubu aikoina kawroidabadi afaba oiduna ishorgi haiba illadi mahaki machani ishorgi machani phattaduna haiba indragana shaitan gini masi aigi warep ki matung inna aikoida thokani ishorna nam haduna kanabusu afaba natraga phattaba masi aikoida tohalloi Bible na hairi miyoi bana ishorgi mayokta asuk yamna chatlabasu mahangna aikoiba asum nungsibi mahangna asuki matik nungsibi madudi magi amatta ngairba machanupa aduba aikoigi haiba indaba papki damakta pithok pibani machanupa Jisuna cross asida sibiba aduga ishorgi nungsibi matang ase aikoina khangliba ngasi aikoina haidokliba phongdokliba sina mapung phabadi natte adubu aikoina khangba yaba amadi aikoina magi haiba indabagi maramna phanggadaba ishorgi asauba ishorgi chairak ado Jisuna masana yajana phangjakhibani
aduna aikogi pap ayol aral pumba masagi mathakta thongatchaki adugumba matam aduda mahaki machindagi haiki madudi he ishor he prabhu nangna aibu karigi hundokpi bage aibu karigi thadokpi bano asumna jisuna haiki bani jisuna nang aina sigadabadu gi mahut sinduna sibiki noroki awabado mahangna khangbiki mahangna cross aduda aikoina lanabagi damak chin thibagi damak nungsidaba karamba khambanbagi yu ngaubagi asawbagi asigumba pap asigumba iral sing asi mahangna pubiki magi mathakta aikoina thaijinki aranba tahanki asumna aikoina tawjaba phattaba amotpa pap pumnamaki maral singado magi mathakta thaijinki asumna papi amagi saktamda aikogi iral pumba pubiduna mahakna sibiki masigi saktam ase ishorna yengba ngamkhide maramdi ishordi asuki matik asengbani mahakna papu yengba ngamde nangaina phangadaba norok adu jisuna pamjana madugi jisuna pamjana madugi cross ki misi norok ki misi ado madugi norok adubu mahakna khankhibani masigi cross asibu prabhuna hairi masigi cross asibu hojikmak lawsillu aigi inakta changlau nangi thajaba amasung nangi asa pumba cross aduda thamu aduga aina nangi ayol aral pumba ngakpi gani aduga aina hairi aina nangbu lomba naidaba hingba do pi gani hairi ba asibu nangna thajaradi nangi oire masi lemna pibi ba ishor gi khudol ni masibu adomna lawsinjaba khaktani adomna tawgadabasi aduna aikoina siraga amuk lomba naidana hingnabagi damak jisuna hairiba wapam mahakna kathok piramlaba punchi asibu adomna thajaribra natraga adomgi pukningda lagliba natraga pukningda phaurakliba shaitangi khonjel aduna achumbani khallaga ishorgi thawaigi khonjel adubu namhatlaga isagi apambada papta hinglibra masi aiko isana amukta munna aiko khantarasi ten khraba taibang punchi asigi matungda lomba naidana hingba natraga siba karamba lambida no adomna chalibase aikoina hojik hingliba punchi asina madugi matangda thaurang tawjaribani haibase aikoi kawroisi aikoina siraga amuk lomba naidana hingba phangnanaba jisuna kathok piramlaba magi senglaba i masung magi cross ase pungning sengna lawsilasi jisubu thajaduna aikoina sirabasu hingba punchi do phangnanaba thaurang tawrasi tamina khraba wahyase isorna bor pinabiba oirasanu amen.